Эхирни садра фу нез суфрадихъ ацукьнавай 11 тилмиздин вилик Иса атана акъатна. Абур чӀалахъ тахьайди ва абурун рикӀерин буьркьуьвал чизвай Ада абуруз туьгьметарна, вучиз лагьайтӀа абур Ам чан хтанваз акурбурун чӀалахъ хьаначир. Дуьнья тирвал алад ва Шад Хабардикай чан алай кьван виридаз муштулухар це, — лагьана Ада абуруз. Ни имандал атана цик акахьун къачуртӀа, гьам хиласни жеда. Нив иман тахьайтӀа, адаз кар атӀуда. Иман гвайбурун патав ихьтин керемат-ишараяр жеда: абуру Зи тӀварцӀелай женерар хкудда, абур цӀийи чӀаларалди рахада, абуру гъуьлягъар гъиле кьада, агъу хъвайитӀа, абуруз са зарарни жедач. Азарри кьунвайбурал гъилер эцигайла, абур сагъ хъжеда. Гьа икӀ тилмизрихъ галаз Вичин суьгьбет куьтягь хьайи Ребби Иса цавариз хкаж хьана, Аллагьдин эрчӀи патавай ацукьна. Анай хъфена, тилмизар виринра Шад Хабардикай муштулухар гуз къекъвена. Реббиди лагьайтӀа абуруз куьмек гузвай. Вичин патай керемат-ишараяр ракъуриз, Ада абурун гафарин дуьзвал тестикь ийизвай.